Marius. Daut es een scheena, frescha Morjen, nich? Un väl, ekj jleew, eena haft meist Angst, soo väl es Winta prooft sikj trigj nenn to schlikjen. Oba ekj jleew, wie sent daut, wan wie hia aul lang haben en dit Poat von Kanada jewont, dan weet wie daut, de Plauntenstiet es noch nich hia, wäajen et kaun koole Nachten jäwen, nich? Soo, ekj jleew, wie sent okay, et haft bloos een bät Tiet aunjefongen, es jeweenlich. Un wan wie em November aul Schnee kjrieen, dan spält sikj soo April, woat daut noch soo scheen sennen, nich? Oba daut es nich, waut et jeweenlich deit, soo. De Titel fa de Bootschoft vondoag es: Jehuarsom es bäta. Jehuarsom sennen es bäta aus bloos weeten. Un daut meent soo väl aus waut de Varsch doa em Bulletin uk sajen deit. 1. Samuel 15, Varsch 22 sajcht: Un Samuel säd, nu well ekj ieescht een bät Hinjagrunt jäwen von waut Samuel hia sajen deit, dan wia Saul wia noch de Kjennich to dee Tiet, ea Kjennich David, ea hee Kjennich woaren deed. Un Gott haud am no eene Städ jeschekjt, om de eene Sort Menschen gaunz auftoriemen. Hee säd, de Mana, de Frues, de Kjinja, de Tieren, aules waut doa wia, aules waut läwen deed, sull aules oppjeriemt, wäajen daut wia een beeset Volkj. Daut sull gaunz een Enj met jemoakt. Un aus Samuel ieescht bat doa komen deed, ooda daut es een Poat von de Jeschicht veleicht, oba dan haud Samuel doa sull nengonen, dan jeweenlich deeden see ieescht een Opfa fa Gott. Toom am aunkjrieen, toom am leiden un fieren un soo wieda. Un Samuel wia lot met komen, nu deed de Kjennich Saul, daut hee selfst daut Opfa brinjt, wäajen de Menschen, dee worden aufwol. Un de Samuel haud to Kjennich Saul jesajcht: "Wacht, ekj woa komen, du saust wachten." Un hee kunn et nich lenja aufluaren, soo hee deed et selfst. Un dan proowd Saul to sajen: "No, ekj deed dän Opfa brinjen, waut Gott velangen deed." Un sajcht Samuel to am: "Jefaulen dän Harn dän Opfa soo sea aus jehuarsom sennen?" Sajcht hee: "Kjikj, Jehuarsom es bäta aus Opfa. No am horchen es bäta aus Bockfat opp een Aultoa." Jeweenlich, wan see irjentwaut dan backen, soo aus Fleesch backen ooda soo wieda, daut Jeroch, waut doavon komen deit, waut doa scheen rikjen deit, waut Menschen romstonen un sajen: "Oh, daut rikjt goot." Daut kjemt jeweenlich von daut Fat, waut doa aun es. Daut es, waut hee hia met meent, daut scheene Jeroch von irjentwaut vebrennen, soo aus Fleesch backen ooda soo wieda. Daut scheene Jeroch kjemt von daut Fat. Un waut Gott hia nich met sajen deit, es, ekj jleich daut, wan jie Dinja vebrennen, dan wan mie rikjt daut scheen. Waut hee hia sajen deit, es, daut Jehuarsom sennen es, waut am scheen rikjt. Wan see no am komen, soo aus hee jesajcht haft, om am een Opfa brinjen, dan meent daut, dan sent see jehuarsom. Un dan kaun hee daut rikjen, waut doa komen deit, dit rikjt am scheen, wan see dan daut ut Jehuarsom sent, nich ut wäajen waut see motten. Soo hee sajcht, daut Horchen es bäta aus bloos daut Rikjen, waut doa komen deit. Soo, wie sellen am jehuarsom sennen un daut es, waut fa am een scheen rikjen daut Opfa es. Dee hauden aule Sorten veschiedne Opfa, waut see deeden to dee Doag. Doa wieren een Brauntopfa, Jeträajdopfa, een Frädopfa, Sindopfa, Schultopfa. Fa aules wieren noch mea aundre Sorten Opfa biejedonen. Oba dit wia een bät von waut see doa dan väabrinjen deeden, wan see wullen jewesse Dinja doonen, wan see hauden eene Sind begonen, musten see jewesse Dinja en dän Aultoa brinjen, dan see vebrennen, dan jeef daut een Jeroch doavon. Un wan see wullen han äa aunseenen, waut see wullen em Farjoa doonen, de Plaunten, dan see daut Jeträajd ver Gott brinjen un Jeträajdopfa doonen un soo wieda un soo wieda. Un et jeef noch aule Sorten, waut see doabie nämen deeden, wan see wullen toom Kjrich gonen un waut emma. Un aule Dinja wieren goot. Gott haud et enjefieet aus goot. Oba daut funk aun, bat doa to komen, daut see bloos deeden de Opfa brinjen, onen daut äa Hoat enjestalt wia, wuarom waut see daut äwahaupt deeden. Un de Kjennich Saul to dee Tiet, dee säd: "Okay, wie motten schwind een Opfa doonen un dan kjenn wie aun de Oabeit aungonen." Oba sien Hoat wia wiet doavon. Doawäajen sajcht de Profeet Samuel hia: "Jefaulen dän Harn een Opfa soo sea aus jehuarsom sennen?" Hee fruach dan de Froag. Un dan sajcht hee: "Kjikj, Jehuarsom es bäta aus Opfa." Gott jefelt daut dolla, wan hee wia jehuarsom jewast, aus waut daut rikjen wudd, wan hee daut vebrennen deed. Jakobus 1, Varsch 22 sajcht ons: "Jie motten oba uk doonen, waut daut Wuat sajcht, wiels bloos hieren rieekjt nich too, sest beschummel jie junt selfst." Daut meent, wan wie aule Sorten Dinja weeten to doonen, Wie räden bloos een bät ut Aunjewanheit, nich daut wie ons Hoat haben enjestalt doafäa. Oba wie jleewen, doamet goode Dinja to doonen, un doch, wie haben ons nich hanjejäft to Gott fa dee Dinja. Oba wie dee Dinja doonen, hee sajcht, dan beschummeln jie junt selfst. Ekj meen, dan schmäaren jie junt selfst aun. Wan bloos wesse Dinja doonen, es nich aunjenomen bie Gott. Om aule Sorten Opfa brinjen, meent noch nuscht nich, wan wie ons nich haben hanjejäft to am. Soo hee sajcht, dan doo wie ons noch mau bloos selfst aunschmäaren. Wie doonen vondoag dän Dach uk mea von soone Dinja. Veleicht bloos ut Aunjewanheit, enne Städ daut wie ons haben hanjejäft to Gott. Ekj well een poa Dinja äwagonen, wua wie ons veleicht haben aunjewant to doonen, wan wie jleewen, daut saul ooda daut mott, oba selfst haben wie ons nich hanjejäft doafäa. Un dan well ekj noch wesse Dinja hia noch oppbrinjen, waut doa veleicht kjemt daut ut eene wadajebuarne Persoon, waut doa saul soo sennen, aus wan wie daut vom Hoaten opfren doonen to Gott. Eent von de gaunz ieeschte Dinja, waut doa foaken es, wie hieren foaken soon Stekj, nich, wan wäa daut sien Zeichnis metdeelen. Ekj wos opp en een Hus, wua ons von Gott vetalt wort, un wie fuaren aule Sindach no Kjoakj. Un daut saul dan soo wiet sennen, aus daut wie een goodet Dinkj hauden, soo een Checkmark doa. Wie fuaren aule Sindach no Kjoakj. Sea foaken aule Sindach no Kjoakj foaren, es eene Aunjewanheit, wua Gott daut Hoat fa enjestalt es. Wie doonen daut bloos, wan wie jleewen, okay, dit es nu Sindach, nu mott wie, aundasch dan felt ons, es daut nich mea Sindach jewast. Nich daut wie sajen, wie wellen foaren von Gott hieren, nich daut wie wellen foaren am aunbäden, nich daut wie ons wellen hanjäwen to am, seenen waut hee ons to sajen haft. Oba wie foaren doahan, wäajen daut es een Dinkj aun onse List, wua wie kjennen een Checkmark aundoonen. Nu, daut es een goodet Dinkj to doonen. No Kjoakj foaren es een Dinkj, waut Hebräa 10, Varsch 25 sajcht, waut wichtich es. Hebräa 10, 25 sajcht: "Von de Vesaumlunk wajchbliewen, soo aus eenje doonen, daut well wie nich. Oba väl leewa ons unjarenaunda Moot toospräakjen, un daut es wichtich, wiels de latste Dach noda kjemt, soo aus jie seenen kjennen." Soo daut es, wan wie daut ut Aunjewanheit doonen, daut brinjt ons nuscht noda no Gott. Oba wan wie doa komen, wiels wie wellen Gott aunbäden un von am hieren, dan deit hee to ons Hoat räden. Oba wan wie bloos komen, bloos toom een Checkmark moaken, daut es een bät soo aus waut de Kjennich Saul to dee Tiet deed. Oh, hia mott noch schwind Opfa jedonen. Selfst wia hee wiet wajch von Gott, soo wiet aus waut hee daut wull doonen. Oba hee jleewd, daut wia een goodet Dinkj, waut hee deed. Wan daut rajcht jedonen es, dan es daut een sea goodet Dinkj. Toopkomen es dit, aus de Schriewa von Hebräa sajen deed, wie wellen nich wajchbliewen von de Vesaumlunk, wiels wie kjennen ons eenaunda Moot toospräakjen doaderch. Un hee sajcht, daut es wichtich, wiels wie kjennen seenen, de latste Dach, dee kjemt noda. Noch een Dinkj, waut wie ons veleicht foaken ut Aunjewanheit haben jedonen, waut een goodet Dinkj es, wan daut rajcht es, oba ons nich halpen deit, wan daut nich es, wan wie ons Gott haben jejäft. Daut es, wan wie wellen jäwen no de Kjoakj. Un ekj well lota veleicht noch eene Aundacht bloos von daut auleen doonen, wäajen daut es een Deel bie waut Gott doatoo to sajen haft. Menschen haben veleicht äare ieejne Ideeen doavon, oba Gott haft väl to sajen. Oba waut dee to dee Tiet deeden, wan see deeden dän Tieendel aufjäwen, daut wia toom de Leviten dän Tieendel jäwen, wäajen doa wieren 12 Staum von Israel. Un dee hauden aule äa ieejnet Poat jekjräajen en daut Launt, buta de eene Grupp nich. De Grupp, waut von Levi staum deed. De aundre sullen aule een Tieendel jäwen no dee, soo daut see om nuscht nich bruckten sorjen, buta daut Jeistliche fa daut Launt. Un doa wieren doa goode Dinja doabie. 4. Mose 18, Varsch 20 un 21 sajcht: De Herr säd to Aaron: Du saust en äa Launt kjeen Aufgoot haben, uk kjeen Aundeel aun de Grundstekj haben, wiels ekj sie dien Aundeel un Aufgoot medden mank de Israeliten. Levi siene Säns hab ekj dän Tieenden von de Arnt en Israel toom Aufgoot jejäft fa äaren Deenst, dän see aun daut Vesaumlungszelt verechten. Soo, Gott haud et enjestalt, daut doa sull een Tieendel aufjejäft woaren, wia fa eene sea besondre Uasoak, un daut wia fa de Staum von Levi, soo daut see wudden kjennen sikj bloos om de gaunze Häad sorjen, aun aul daut Jeistliche. See wudden de Priestastaum sennen. Un eenjemol hab wie daut dan met soo ons enjestalt, de Niee Tastament rät sea väl mea noch von dit, wua wie dän Tieendel veleicht kjennen to Sied saten un sajen, daut es väl mea bie aus bloos daut. Oba foaken hab wie dän Aunsecht, daut sajen, Well, ekj hab een bät jejäft, daut es nu dan verbie. Aus mie daut haft scheen jegonen, aus ekj mie must nerken doaderch, waut emma daut es dan un doonen. Ekj doo daut wäajen ekj jleew, ekj mott, un nich daut wie daut werkjlich wellen doonen, om Gott een Säajen sennen, wan daut hee een Plon haft doafäa. Woo väl wie jäwen, es nich soo wichtich aus woo wie daut jäwen doonen. Daut es eene Jeschicht en Markus Kapitel 12, ekj woa nu nich äwagonen, oba de Jesus un siene Jinja, dee kjikjen doa un bemoakjen, daut es eene oole Taunte, eene Witwe, waut doa gonen deit, un deit een poa Cent en dän Kasten nenlajen. Aul de aundre, waut sent verjekomen, hauden een grootet Schoof doa nenjelajcht. Dan saj ekj, oba dee jeewen, waut see toom äwajen hauden, un see jeef von werkjlich von daut bät, waut see noch haud. Waut see jebrukt hauden toom läwen, un daut wort aunjenomen bie Gott. Wiels see deed daut ut soo aus een Opfa to Gott. Nich wäajen see wull aunjeseenen sennen, daut wia mau sea weinich. Aul de aundre wullen aunjeseenen sennen fa Menschen, dee een Deel nenlajen, daut sull jescheit kjlinjen, wan see de Centen nendeeden. Daut wudd to seenen sennen, waut see deeden un to hieren. Un dise oole Taunte jeef mau een kjlien bät, un waut dee deed, daut wort aunjenomen. Oba wie woaren een Dach, veleicht nich too wiet verop, oba veleicht äwa een Dach noch bloos von dit räden, wäajen dit es, ekj jleew, sea wichtich, woo ons Hoat enjestalt es fa daut. Noch een Dinkj, waut wie wellen jieren haben, waut de Menschen sellen to Reed sennen, waut doa saul aunjenomen sennen. Un daut wie veleicht aule saul aunjenomen sennen fa Menschen, wiels see jleewen, see deeden, see wieren veleicht von Gott sien Utjewälde, un daut wieren dan von de Priesta ooda de Schreftjelieede ooda Utjelieede, de Reed. Matäus 6, Varsch 5 sajcht, dit sajcht hee, waut doa jäajen es. Sajcht, un wan jie bäden, sellen jie nich soo doonen aus de Heichla. Daut meent hee de Schreftjelieede, Utjelieede, de jüdische Liera, waut to dee Tiet en daut Launt wieren. See deeden, sajcht hee wieda, dee jieren en de Schoolen un opp de Gaussen stonen un bäden, soo daut de Menschen an seenen sellen, ekj saj junt de Woarheit, dee haben äaren Loon wajch. Soo, wan wie ons dan oppstalen, en jewesse Wies, daut aundre sellen ons kjikjen un sajen, oh, dit es secha dan eene echte Persoon. Un wie kjennen hia irjentwaut veleicht romdoonen bie dit, oba dit meent soo väl, wan du daut deist, daut Menschen no die sellen kjikjen un sajen, oh, daut es secha doch woll eene gottesferchtje Persoon, waut emma, dan hast du dien Loon. Wan dee soo sajen, dan west du daut Gott deenen, daut es eene aundre Sach, oba wan du daut soo deist, daut Menschen sellen tookjikjen, daut seenen, daut soo sajen, dan hast du dien Loon aul doafäa, dan kjrichst du nuscht wieda. Oba wan wie daut doonen, ons apoat jesat fa Gott, un doonen waut Menschen sajen, un doonen wäa doa kjikjen deit, ooda wäa nich deit, un wie deenen Gott met ons Läwen, un daut lat aundasch aus aundre Menschen doonen, dan woat Gott ons een Loon jäwen doafäa, dan nich, daut wie nich doaropp kjikjen ooda luren, daut Menschen ons werkjlich woaren lowen fa daut. De Dinja, daut sent goode Dinja, wan wie utjeteekjent sent fa Menschen. Daut es een goodet Dinkj, wan wie jäwen doonen. Un daut es een goodet Dinkj, no de Kjoakj to foaren. Oba wan wie daut doonen ut een ladjet Hoat, onen daut wie ons haben hanjejäft to Gott, dan kjikjt Gott noch emol no mie un no die un sajcht, es Jehuarsaum sennen nich bäta aus bloos daut weeten? Un dit es, wua wie ons selfst kjennen unjasieekjen. Jieda een von ons kaun selfst, ekj kaun nich een von jun Hoat, ekj kaun hia nich nenkjikjen, oba Gott kaun. Soo, wan jie ver am gonen un sajen, hia es mien Hoat, Herr, es hia waut bie, waut doa veleicht nich rajcht es, ooda onrein, wies mie daut un halp mie daut doa rut un daut rein moaken, soo daut ekj die kaun werkjlich von een woaret, truet Hoat die deenen, dee woat wellich sennen, daut to doonen. Oba aule Dinja ter Sied, doa sent noch mea Dinja, waut wie em Nieen Tastament finjen, waut soo sent aus ons Opfa to Gott, oba dit kjemt dan ut däm Hoat. Daut ieeschte es Truheit, ooda oprechtich sennen. Efeesa 4, Varsch 1 sajcht, aus eena, dee fa dän Herrn em Jefenkjnis es, daut es waut de Apostel Paulus sajcht, sajcht hee, kjrie ekj junt aun, läft, soo daut et doamet stemt, wuatoo Gott junt beroopen haft. Soo, hia es waut bie. Hee sajcht, wie sellen doano läwen, daut et opp waut stemt, no waut Gott ons too beroopen haft. Nich bloos, woo wie ons selfst kjennen dietlich moaken, waut wie jleewen. Gott sien Wuat sajcht ons daut aul aula. Un hee sajcht hia, wie sellen doano läwen, soo daut daut stemmen deit met daut, waut Gott ons too beroopen haft. Daut meent, doonen, waut doa rajcht es, wan et uk nich leicht es. Daut meent, Wan du hast waut vesproaken, dien Wuat hoolen, wan die daut uk waut kosten woat. Daut meent, bie de Woarheit bliewen, wan veleicht een kjlien bät daut utrakjen, een kjlien bät lieejen, die veleicht wudd een bät toom bätren deenen, aus wan du bloos aun de Woarheit blifst. Truheit ooda oprechtich sennen meent, wie doonen ons krakjt soo oppstalen, wan wie auleen sent ooda mank Menschen. Wiels Gott, dee sitt ons enne Wäaj aulewäajen. Tru sennen, Truheit ooda oprechtich sennen meent, wie stonen opp ons Gloowen un wie loten ons nich doavon schuwen, eenen Wajch ooda dän aundren, wan wie uk unja Druck sent. Un wie kjennen een bät kjikjen no waut et en ons Launt jäwen deed wäajen Bill C-9. Ekj wull doa nich nengonen, oba doa räden see von, daut dee wudden daut leefst daut jlikjen, wan jewesse Dinja ut de Schreft worden jäajen daut Jesaz jemoakt, daut wie doa nich mea kunnen von räden. Un dit wudd dan sennen, wie bliewen opp daut stonen, waut ons Gloowen ons lieet, von Gott sien Wuat, un doonen, aus daut dan schwoa es, ooda aus wie unja Druck sent ooda nich. Vejäwunk, aundre vejäwen. Kolossa 3, Varsch 13 sajcht: Vedroacht eena dän aundren un vejäft junt unjarenaunda. Wan wäa eene Kloag jäajen dän aundren haft, soo aus de Herr junt vejäft haft, soo mott jie uk vejäwen. Vejäwen, daut es een bät soo aus wie doonen ons Entscheidunk moaken, daut wie woaren dän Oaja ooda de Bettanis ooda veleicht uk noch ons Ennalichet, wua wie wudden veleicht sajen, woa ekj noch trigjholen, wua waut sien kjrieen. Wan wie dee Dinja kjennen to Sied lajen, wan wie wäm vejäwen, dan eenjemol ha wie veleicht eene orrajchte Idee, waut daut meent. Daut deit nich auflaschen, waut doa passieet es. Oba daut deit ons loosmoaken von daut, waut ons fausthoolen deit. Wan wie unja Druck sent, wan wäa ons haft orrajcht jedonen, un wie kjennen daut nich vejäwen, dan sie wie faust. Un wan wie kjennen an daut vejäwen, daut meent nich, daut wie daut dan auflaschen, oba daut meent dan, dan woa wie frie doaderch. Daut meent, dan loten wie loos von de Bettanis, waut wie em Hoat haben. Daut meent, wie doonen dan de aundre Persoon loosloten un sajen: Gott woat doamet schaufen, ekj bruck nich. Wie doonen loosmoaken von onse Jerajcht. Onse Jerajcht. Daut meent, wie doonen leewa no Fräd trachten aus no trigjholen. Daut meent, wie doonen ons Hoat dan frie moaken, daut wie dee Wicht nich mea brucken metdroagen. Een wichtja Punkt es, daut es eene Entscheidunk, daut es nich eene Feelunk. Wan wie wäm dan waut vejäwen, daut es eene Entscheidunk, waut wie moaken dan daut to doonen. Daut es nich, daut wie ons doano feelen doonen, ooda daut wie de Feelunk haben, daut wie daut haben jedonen, ooda daut wie daut wellen doonen. Oba daut es eene Entscheidunk, waut wie doonen, wan Gott sajcht, wie sellen. Daut deit ons loosmoaken un lat daut en Gott siene Henj, daut hee doa waut met schaufen, soo aus daut deit. Daut meent nich, wan wie wäm dan vejäwen, daut meent nich, daut wie ons soo doonen, aus daut haft nich wee jedonen. Daut et nich haft eene Wee jebrocht. Daut meent nich, daut wie sajen: Oh, daut, waut doa orrajcht jedonen es, es okay. Daut meent nich, daut wie daut vejäten doonen, ooda daut wie de Persoon fuaz wada vetruen sellen ooda brucken. Wan wie wellen Dinja trajcht moaken met eene Persoon, daut brukt emma twee. Wan ekj die orrajcht ha jedonen, dan mott ekj no die komen un froagen om Vejäwunk. Un dan kaust du sajen, ekj doo ooda ekj doo nich. Daut brukt twee Persoons, om een Dinkj trajcht moaken. Oba eene aundre Persoon to vejäwen, daut brukt eene. Daut brukt bloos die. Daut es een Dinkj, waut Gott sien Wuat ons sajen deit, waut wie sellen met äwen. Un Metleet haben met aundre. Petrus sajcht en 1. Petrus 3, Varsch 8 un 9, sajcht: Jie motten junt to gooda Latst em Jeist eenich sennen, Metlieden haben, breedalich goot sennen un von Hoaten deemootich sennen. Tolt Orrajcht nich met Orrajcht trigj, schelt nich trigj, wan jie jeschollen woaren. Säajent leewa, wiels daut es, wuatoo jie beroopen sent, daut jie kjennen jesäajent woaren. Metleet haben, daut es, Daut es veleicht een tweestapjet Dinkj, wua wie kjennen sajen, daut ieeschte es, wie haben Metleet, soo wie feelen met met de Persoon. Wan du best waut derchjegonen, waut die haft wee jedonen, ekj hab Metleet met die, mie deit daut selfst wee, waut du best derchjegonen, oba nich bloos daut, dan doo ekj doa waut met, dan doo ekj die sennen to treesten, Moot to spräakjen, een Frint to sennen. Soo, daut es een tweestapjet Dinkj. Ieeschtlich wie doonen metfeelen un dan doo wie doa waut met. Daut es, daut wie daut, daut es Metleet haben, daut meent dan doo wie kjikjen, wan wie daut seenen, dan daut wie, ooda wie kjikjen doaropp, daut wie seenen, wan wäa derch eene schwoare Tiet gonen deit, daut wie reed sent, dan mettohalpen, wan et fält. Un daut meent soo väl, daut wan wie daut seenen doonen, daut wie jäwen jenuach Rum, daut wie stell hoolen doonen, waut wie doonen, ons selfst, ons ieejnet Akj to Sied lajen, sajen, woo kaun ekj die een Säajen sennen? Wan wie kjennen seenen, daut dee gonen derch eene schwoare Tiet. Daut meent, wie doonen metfeelen, soo aus ekj aul säd, daut wie selfst kjennen, wan wie dan waut Schwoaret derchgonen, daut wie selfst metfeelen doonen met dee. Un daut wie dee dan doonen aunbeeden, an mettohalpen, an to treesten un an to unjastetten met waut see derchgonen doonen. Daut meent, wie doonen dan met Menschen nat haundlen, nich groff ooda rough. Un besondasch wan dee derch eene schwoare Tiet gonen. Äwahaupt emma nat met dee omgonen, oba besondasch wan wie kjennen seenen, daut dee derch waut Schwoaret gonen. Oba doa sent een poa Dinja, waut daut nich meent, daut wan du Metleet hast met eene Persoon, daut meent nich, daut du saust dee setten un bejaumren. Wan hee es waut Schwoaret derchjegonen, ooda wan see es, daut meent nich, dee setten un bejaumren. Wan foaken, wan eena daut beläwen deit, daut haben jie veleicht aula selfst, dan woat de Sach jrata un jrata un jrata. Wan dan sajen, oh, oba daut es soo schlajcht, dit wudd die oba nich han sullt passieren. Un daut es nich, daut eena wudd sellen sajen, daut es goot, daut die daut passieet es, oba Metleet haben met dee. Nich an bejaumren. Un nich, daut es veleicht eene Sort Bejauma, waut doa veleicht schaufen deit, waut hia met meent, daut es, aus an bejaumren en soon Wajch, daut et moaken deit to feelen aus, du best väl to väl wieet, die wudd nuscht Schlajchtet jemols sellen passieren. Oba de Froag es dan, wuarom nich? Like, wuarom sie ekj nu soo besonda, daut mie nuscht nich Schlajchtet wudd sellen passieren? Wie kjennen, jieda eena von ons kaun de Froag froagen. Dinja passieren en dise Welt nich bloos wäajen du best eene goode ooda eene schlajchte Persoon. Eenjemol, de Gottloosichkjeit nemt Äwahaunt un Dinja passieren, waut nich goot sent. Wie kjennen ons om sikj halpen, onen daut wie ons soone Pity Party haben, soo to sajen. Un daut meent uk nich, wan du Metleet hast met wäm, daut du daut aula fixen kaust, waut dee derchgonen. Daut es nich mol diene Oabeit. Diene Oabeit es dan een Frint to sennen. Un wan du soo romkjikjen deist, daut meent nich, daut du eene schwake Persoon best. Daut meent dan, du best werkjlich stoakj, wan du kaust met aundre metfeelen. Oba een wichtja Punkt es doavon, daut daut meent nich, daut wie daut dan doonen, onse, soo to sajen, Jrenzen, wua wie wudden sellen bät noppaussen, daut wie dee dan to Sied saten un sajen, hia soo schauft daut nich. Wan doa een Maun es un eene Fru, kjemt eene Fru doa han, waut nich siene Fru es, un dee jeit derch waut Schwoaret, de Jrenzen motten doawäajen sennen, daut eena nich opp eemol oajch Metleet haft met eene Persoon, waut nich eenem sien Partner es. Daut jeit beid Wäaj, fa Mana ooda fa Frues. Wie motten stell oppaussen, woo daut woat jedonen. Un auljemein, daut gaunz baste Dinkj es, daut nich een Maun eene aundre Fru halpen deit, ooda eene aundre Fru eenen aundren Maun, buta äa ieejnen. Daut es bäta, wan Mana doonen, Frues methalpen staut, wan daut es väl, väl leichta, daut et kaun goot bliewen, dän Wajch. Soo, wie motten nich bloos wäajen Metleet haben, de Jrenzen aula to Sied lajen un sajen, daut es dan een Doot nu, wua wie doonen, waut emma fält. Wan et kaun sea leicht Trubbel mank komen uk dän Wajch. Un daut meent uk nich, wan du Metleet hast met Menschen, daut dee bloos aula dan kjennen die komen äwa opp die nopp staupen, äwa die gonen, die bät brucken aus een Footdakj, soo to sajen, bloos wiels du deist Metleet wiesen. Daut es nich, waut ekj meen, daut sent, bruck wie dee Wäaj nich aunnämen, aus eene Persoon, dee Metleet haft. Noch een Dinkj, waut doa von ons Hoat komen deit, ooda saul, wan wie ons bekjieet haben, een Opfa, waut doa es, waut wie kjennen sajen, soo to Gott von Hoaten, daut es, wan wie een Leetsenn haben von Sind, waut wie begonen sent, un wie doonen Buße. Buße doonen, daut meent, wie brinjen daut ver Gott, wie stonen daut aun un wie froagen am, om ons rein moaken. 1. Johanes 1 Varsch 9 es een Varsch, waut wie foaken brucken doonen fa daut, nich? Daut sajcht, wan wie onse Sinden bekjanen, daut es aul een Leetsenn haben, Buße doonen, dan es hee tru un jerajcht un vejeft ons de Sinden un reinicht ons von aule Onjerajchtichkjeit. De ieeschte Staup es daut Enseenen, daut waut orrajcht es. Wie kjennen nich onse Sinden bekjanen, wan wie daut selfst nich mea enseenen doonen, daut waut orrajcht es. Wan wie daut aun onse ieejne Woakjen kjikjen, wie kjennen seenen, daut doa es Sind bennen ooda orrajcht. Un enne Städ Vejäwunk haben, ooda daut wie een Kjlanda hia en daut es, ver Gott komen sajen, hia sie ekj. Hee deit ons dee dan vejäwen un ons reinjen. Un een Leetsenn haben, daut meent, wie doonen nich wäajen, nich ut Schäm ooda ut ons selfst nich lieden kjennen, wäajen waut wie jedonen haben, oba daut ons Hoat daut seenen kaun, enseenen kaun, woo daut ons kaun veschoden doonen un aundre uk. Daut wie daut werkjlich von ons Hoat een Leetsenn haben, nich bloos wiels wie ons schämen ooda daut wie ons selfst nich lieden kjennen, wäajen waut wie jedonen haben. Un daut werkjlich toostonen, waut doa passieet es, waut wie jedonen haben, onen aundre siene Schult to jäwen. Daut es sea leicht to doonen, wie haben een feinet Väabilt doavon em Goaden aum Aunfank, aus noch bloos Adam un Eva doa wieren. Daut deed uk fuaz. Hee säd, oh, de Fru, dee jeef mie daut, wia äare Schult. See sajcht, oh, no, no, daut es de Schlang, daut es äare Schult, dee jeef mie daut. Emma Schult jäwen. Un mie rajcht Gott de Schult jäwen. Nich daut, waut daut meent, daut toostonen un Leetsenn haben es nich een Vejäwunk haben, nich aundre de Schult jäwen. Daut bloos werkjlich toostonen. Ekj sie een Mensch, waut jesindicht haft, un mie fält rein to moaken. Un dan meent daut soo väl, daut wie dan doonen doavon dreien. Opp Enjelsch es daut Wuat, waut see brucken doatoo, es repentance. Daut meent, wie doonen ieeschtlich von de Sind wajchdreien un dan no Gott dreien. Wan wie ons werkjlich een Leetsenn haben, wie haben, wuarom Buße meent, daut wie doonen nich dänselwjen Wajch bliewen bie een Joa, nich en de Sind bliewen, nich. Un daut es een Dinkj, waut wie kjennen doonen, es ons doa wajch von dreien un dan no Gott. Een niea Wajch auntovälen, niee Dinja ons aunwanen, soo aus Dinja soo aus Schreft läsen, Bibel studieren, ooda enne Kjoakj komen un soo wieda. Aul dee Dinja bewiesen daut, daut doa eene Veendrunk es. Een Leetsenn haben ooda Buße doonen, daut es uk een bät aus een twee Staupkjes. Ieeschtlich daut Enseenen, daut von bennen, daut Toostonen ver Gott, waut wie haben, waut doa fält trajcht to moaken. Un dan von buten dan to seenen, aus daut een nieet Läwen es. Daut sent twee Staupkjes. Ennalich, un dan kjemt daut von doa bennen rut. Un aus daut to seenen, de Frucht, waut doa rutkomen deit. Deemootich sennen, daut es noch een Dinkj, waut uk von Hoaten, een Hoatensopfa es ver Gott. Jakobus 4, Varsch 10 sajcht: "Deemootich junt ver Gott, dan woat hee junt opprechten." Un en Reema 12, Varsch 3 sajcht: "Derch de Jnod, dee mie jejäft es, saj ekj junt: Un jieda eena denkjt von junt nich mea aus jie werkjlich sent, oba schazt junt doano auf, aus Gott junt Gloowen jeschonken haft." Dit gaunze Dinkj von deemootich sennen hab wie veleicht uk foaken eene interessaunte Wajch no to kjikjen. Un daut meent nich, daut, ooda wan wie sajen, deemootich sennen, daut meent, du kaust selfst seenen, waut Gott die jeschonken haft, wua du goot bennen best. Wie haben aule Gowen jekjräajen von Gott, soo daut wie kjennen toop schaufen. Un deemootich sennen meent nich, daut du sajchst: "Oh, met mie es daut nuscht." Daut es, du kaust daut enseenen, waut Gott die jejäft haft, daut du eene Krauft hast en daut, onen daut du die doamet groot deist. Du brukst nich romrannen om daut sajen, waut du goot kaust doonen, oba daut bloos doonen, onen aunjeseenen sennen to bie Menschen. Un daut uk toostonen, wan wie somewhere en jewesse Dinja schwak aun sent, daut toostonen, onen daut wie ons schämen. Leewa sajen: "Hey, hia sent jewesse Dinja, wua ekj nich soo goot aun sie, wua ekj schwak aun sie, wudd emma bät fa mie, daut ekj dit waut kaun doawäajen fa Gott doonen." Un enne Städ daut wie daut ons doamet schämen, daut wie veleicht uk eene Schwakheit haben. Kjeen Mensch es perfekt. Kjeena kaun aules doonen. Wie haben aule Dinja, wua wie schwak sent, un daut es nich toom schämen, wiels wie brucken ons aule om sikj. Deemootich sennen, daut meent, wie sent wellich toom lieren, daut wie nich jleewen, daut wan wie enne Stow nenstaupen, daut wie fuaz de kluakste Maun ooda Fru sent, bloos wan eena doabennen es. Wie weeten werkjlich nich aules. Un daut es okay. Wie motten wellich sennen toom lieren von aundre uk. Un daut meent uk, deemootich sennen meent, wie horchen veleicht dolla aus waut wie räden doonen. Aus Pastor Wiebe noch wia, dee säd noch mol, Gott haft die fa ne Uasoak een Mul jejäft un twee Uaren. Wan du daut noch soo väl horchen aus waut du vetalen deist. Deemootich sennen meent, wie horchen enne Städ wie vetalen, wäajen wie sent nich automatically de gaunz kluakste Persoon enne Stow, bloos wiels wie doa bennen sent. Wie kjennen väl lieren, wan wie horchen. Deemootich sennen, daut meent, wie doonen aundre ver ons stalen un nich jleewen, daut aundre ons sellen komen to Dank läwen ooda ons bedeenen, oba wie doonen seenen, woo wie aundre kjennen, wäajen daut es rajcht to doonen. Un ha jie mol soont beläft, wan jie mank eene Grupp Menschen sent, daut foaken jeft daut, sent, daut eene Persoon, waut doa prooft enne Medd to sennen. Aule Menschen sellen horchen un kjikjen un the center of attention sennen, nich? Un deemootich sennen, daut es nich daut. Daut es leewa een Staup trigj nämen un aundre uk de Rum jäwen ooda Tiet jäwen, waut dee brucken deit. Oba waut deemootich sennen nich es, es meent, daut wie ons nich onsecha sent, ooda ons to doonen, aus wie ons onsecha aun ons selfst un waut Gott ons jejäft haft. Daut es nich, daut wie sajen, oh, ekj sie mol Hendrik Klaus Peter un ekj sie mol soo un soo oppjewossen, soo ekj kaun soont dan bloos nich doonen. Daut haft nuscht met soont to doonen. Gott haft jiedem eenen von ons eene Gow jejäft, un doonen, wua wie von staumen doonen, wua wie von häakomen doonen. Deemootich sennen meent nich, oh, ekj sie mol dee. Ekj sie mol een Dietscha, ekj sie mol een Mennonit, ekj sie mol waut emma. Daut haft nuscht met to doonen, daut meent nich deemootich sennen. Dan foaken, wan wie soo stonen, dan woa wie bloos han, dan bruck wie daut veleicht een bät aus een Staup, daut aundre sellen sajen, oh, no, no, no. Du best goot, du kaust fein. Wiels wie veleicht jeloft sent un wie brucken daut ons to nuscht hoolen, daut aundre sellen leewa ons veleicht opphäwen. Enne Städ wie daut doonen, es bäta, wan wie bloos nuscht doavon sajen doonen. Jo, ons saul et goot sennen, wan Gott ons opphäwen deit, soo aus de Varsch sajen, daut wie ons deemootjen doonen ver Gott, hee woat ons opphäwen. Wie brucken nich aundre Menschen doatoo. Jo, nich deemootich sennen, daut meent nich, wan wie weeten, waut to doonen. Un wiels wie jleewen, daut woat sikj veleicht funny hieren, ooda woat sikj soo hieren, aus wie jleewen, wie meenen ons waut, dan woa wie leewa bloos stell sennen, wan daut woat deemootich sennen. Daut es nich, waut daut meent. Wan du irjentwua best un die fält waut to sajen, du sajchst et nich, daut es oajch. Du motst daut dan sajen. Daut meent nich, daut du deemootich best, wiels du best stell jebläwen, ooda du bloos latst gonen. Leew han fa onse Jäajna, es noch een Dinkj, waut ons Hoatenopfa wudd sennen fa Gott. Matäus 5, Varsch 43 un 44 sajcht: "Jie haben jehieet, daut doa jesajcht es", dit sajcht Jesus, sajcht: "Du saust dien Noba goot sennen un to dienen Fient schlajcht sennen. Oba ekj saj junt, siet june Fiend goot un säajent dee, dee junt fläkjen, doot Goots fa dee, dee schlajcht to junt sent, bät fa dee, dee junt beleidjen un vefoljen." Ea Jesus kjeem, dan hauden de Israeliten ooda de Juden soon Saj, to diene Frind ooda dien Noba saust du goot sennen, oba to soone, waut nich von jun Volkj sent, to dee kaust schlajcht sennen. Een Tän fa een Tän, een Uag fa een Uag. Soo to sajen, wan see die waut aundoonen, kaust du krakjt soo trigj. Oba Jesus sajcht, leewa sellen see äare Fiend goot sennen, un dee, waut an fläkjen, dee sellen see goot doonen, dee, waut schlajcht sent to an, fa dee bäden, un, jo, un bät fa dee, waut an uk beleidjen un vefoljen. Daut es een gaunz aundra Wajch von dän wie kjikjen, wie sellen onse Jäajna, onse Fiend sell wie goot sennen. Wan wie dee goot sent, daut meent dan, daut wie ons nich Schlajchtet opp dee wenschen. Hab jie mol soone Jedanken jehaut, wan irjentwäa eenem haft waut jedonen, un eenem daut väl to oajch es, un dan kaun et meist nich toloten, un dan opp eemol passieet doa waut, un veleicht sent see dan von waut derchjegonen, waut nich goot es, un denkjst du, ha, see, du hast daut. Ooda ons doatoo freien, wan eena hieet, daut dee waut Schlajchtet derchgonen, ooda ons daut mau rajcht wenschen. Wan dee mau, Wan dee daut mol kunnen beläwen, daut een bät mol weeten deeden waut. Ekj jleew, foaken ha wie veleicht soone Jedanken aus daut jehaut. Un Jesus sajcht, wie sellen leewa fa dee bäden, leewa dee goot sennen, nich Schlajchtet opp an wenschen. Daut nich loten en ons Kopp nenkomen, daut wie woaren Schlajchtet met Schlajchtet trigjtolen. Leewa daut wie fa an bäden doonen. Un uk Woarheit räden, wan daut paussent es ooda nich. Daut es een Maun, dee haud, hee es nich eene gleubje Persoon. Un dee es von de States, un ekj haud sienen Nomen nu vejäten, oba hee haud uk eene TV-Show, wua hee irjentwaut met doonen. Un een Maun, waut fa am schaufen deed, nu eent von de Sessions, waut see hauden jetaped, dee steit doa un es een bät nervous un weet nich, nä, woo daut dan saul von aunräden. Un daut sitt doa. Un schlieslich fruach hee am: "Waut es met die?" Un sajcht hee: "Well, ekj hab hia waut, waut ekj die well jäwen." Un jeef am de Bibel. Soo, wia eene gleubje Persoon, waut fa am schaufen deed, oba dee, waut doa werkjlich aum TV wia, hee wia nich eene gleubje Persoon. Hee nemt daut. Un hee säd, dan deed hee een Video moaken, deed hee aun YouTube nan. Hee säd, hee haud väl Respekt fa dise Persoon. Wan hee säd, woo väl mott soone Persoon, ooda woo schlajcht mott soone Persoon lieden kjennen, daut wan du weetst, hee säd, ekj jleewd nich aun, oba dise Persoon, dee deed. Hee säd, wan du jleewen deist, daut doa kjemt eene werkjliche Hal, wan wie hia aufstoawen doonen, un de Persoon, waut nich wadajebuaren es, dee gonen doa nenn, hee säd, woo schlajcht mott soone Persoon lieden kjennen, an nich de Woarheit to sajen. Hee säd, ekj jleew nich aun daut, oba ekj hab väl Respekt fa disen Maun, fa daut werkjlich doonen, wiels daut es, waut hee jleewen deed. Un de Persoon, ekj weet nich, waut doa wieda passieet es met daut, oba wie motten soo väl Leew haben fa dee, waut doa jäajen ons sent, ooda jäajen ons jleewen, daut wie an uk dän Himmel wenschen doonen. Soo, wan wie dee kjennen somehow Deel aunnämen, met an Woarheit brinjen, ooda de Bibel jäwen, ooda woo emma daut mucht luden, wäajen woo väl, woo schlajcht mott wie de Menschen lieden kjennen, wie an wudden kjennen werkjlich de Hal wenschen. Daut es een bät waut de Froag wia. Wie motten Menschen aunseenen aus, wan wie wellen onse Jäajna Leew bewiesen, dan mott wie an aunseenen aus eene Persoon, waut eene Seel haft, nich aus een äakjeljet Tia, ooda woo ekj saul sajen, wie wellen wajch von bliewen. Dan mott wie ons doa naun woagen, wiels dee haft eene Seel, un dee woaren em Himmel ooda en de Hal, wan dee hia wajch doonen. Un sea foaken, onen wie de Menschen aunräden doonen, wie weeten nuscht von, wua see stonen doonen. Oba wan wie Menschen Leew wiesen, daut meent nich, daut wie ons kjennen soo doonen, ooda daut wie ons brucken soo doonen, aus waut dee doonen es rajcht, ooda daut et nich schlemm es. Daut meent nich, daut wie an motten vetruen. Daut meent nich, daut wie motten an loten ons irjentwaut jäajen aundoonen. Wie brucken ons nich jefaulen loten, daut ons komen aule Sorten Schlajchtet to ons doonen. Oba wie brucken uk nich Frind sennen met dee. Daut meent nich, wan wie wellen onse Jäajna Leew wiesen, daut wie motten aunfangen baste Frind to woaren. Ooda daut wie kjennen sajen, oh jo, wiels daut sent uk mau Menschen, daut es dan een Doont, waut see doonen, wiels see haben sikj noch nich bekjieet. Wie brucken nich sajen, daut daut goot es ooda rajcht es. Oba wie motten an soo väl Leew haben, daut wie fa an bäden doonen, daut wie an werkjlich Woarheit sajen, wan daut uk nich maklich es. Noch een Dinkj es, wie sellen ons rein hoolen. 1. Tessalonicha 4, Varsch 3 sajcht, Gott sien Wellen es dit. Soo foaken froag wie, ekj wunda, waut Gott sien Wellen es. Woo kaun ekj daut mol utfinjen, waut Gott sien Wellen werkjlich es? 1. Tessalonicha 4, Varsch 3 sajcht, Gott sien Wellen es dit, daut jie heilich läwen, daut jie junt von aule Hurarie frie hoolen. Soo, daut näakjste Opfa von ons Hoat es, daut wie von Hurarie wajchbliewen dan. Dan mott wie dan ons eejnen Kjarpa respakjten un daut aunseenen, daut et werkjlich een Tempel es fa dän Heiljen Jeist. Soo aus ekj ieescht aul een bät säd, daut wie daut respakjten, waut doa fa Jrenzen romjesat sent, daut wie nich Dinja doonen met ooda fa Menschen, waut doa kaun Schlajchtet brinjen, soo aus Hurarie. Daut wie ons loten von dän Heiljen Jeist soo rejieren, daut wie ons selfst beharschen kjennen, daut sent von de Gowen von dän Heiljen Jeist. Daut wie onse Jedanken un de Dinja, waut wie doonen, daut dee oppleiden doonen met ons Gloowen, daut wie nich doonen, nich daut wie sajen, wie haben Gloowen, daut wie een Dinkj doonen, oba besied läwen gaunz aundasch. Un Dinja, waut doa kjennen Hurarie brinjen ooda schwiensche Läwen. Un daut meent, wie doonen soone Dinja, wie doonen ons selfst veleicht bewoaren ooda begrenzen, daut wie nich Dinja doonen soo aus, wie kjennen sajen, soo aus Pornografie, wäajen foaken sajen see, oh, dit bloos fa mie, ekj doo sest kjeenem rom mie Schoden aun doamet. Un doch wie hieren sea foaken von de gaunze Famielje mott doa lieden, wan soont em Hus aungonen deit. Soo von soont wajchbliewen. Un dan uk jesunde Frintschoft finjen. Sent Menschen, waut uk soon Gloowen haben, aus wie, daut wie ons kjennen om sikj Moot toospräakjen, daut wie ons om sikj kjennen unjastetten un methalpen en soone Sachen, aus daut, wan wie veleicht een Jetrakj haben ooda soont. Un rikjlich jäwen. Hia veleicht uk noch lota noch een Aundacht kjennen von jäwen. Daut sajcht en 2. Korinta 9, Varsch 6 un 7, sajcht: Denkjt doaraun, wäa spoasom seit, woat uk spoasom arnten. Wäa oba met volle Henj utjestreit, wäa met volle Henj utstreit, woat rikjlich arnten. Un jieda saul daut, waut hee sikj em Hoaten väajenomen haft, met Freiden jäwen un nich bemot. Gott es goot. Gott es dee goot, dee met Freid jäwen. Soo, een Maun fruach, waut Junges eemol wäajen see deeden bie de Kjoakj jäwen. Un hee kjand dee un bemoakjt daut, daut see deeden bloos emma, bloos mau auf un bät. Oba see wisten, see sullen, soo wia nich daut see von Hoaten deeden, oba deeden een kjlien bät. Un fruach hee dee, aus see bie äare Oabeit minimum wage jetolt kjrieen. See säden, no, dee deeden nich. Wuarom jleew jie dan, daut es goot, fruach hee, daut jie Gott dan minimum wage jäwen doonen? Daut wia eene goode Froag. Wuarom doamet sien Wajch to komen, Gott bloos auf een bät jäwen, bloos minimum wage jäwen, wan wie selfst werkjlich haft, Gott haft ons de Krauft jejäft un de Oabeit jejäft toom vedeenen un dan nich daut trigjjäwen am, soo aus daut schreftlich jehuarsom sennen wudd, daut schreftlich wudd sennen un jehuarsom sennen vom Hoat un Opfa to am. Wan wie wellen rikjlich jäwen, soo aus de Schreft sajcht, dan jäwen wie toom methalpen, aus ons daut dan jrods paussent es ooda nich. Dan kjikj wie rom, aus doa irjentwua waut fälen deit, un dan leewa methalpen, enne Städ daut wie brucken froagen. Dan meent wie doonen daut met Freid en ons Hoat, nich wäajen wie motten. Daut meent, daut wie seenen, daut wan waut fält, un wie stoppen doa nenn, nich sajen, hey, ekj hia lot seenen, daut dise Lied jinkj met om, veleicht sull wäa met biefoten. Oba wan Gott die daut wiesen deit, dan doa biefoten. Daut es eene Uasoak, wuarom hee die daut wiesen deit, wan doa waut soont aungonen deit. Un daut meent, rikjlich jäwen, daut meent foaken uk, daut ons daut selfst waut kosten woat. Nich bloos daut dee Mana, waut doa deeden, wia dän Kausten verbie gonen, een groote Klompes Jelt nenlajen, waut see toom äwajen hauden, un de oole Taunte, waut dan bloos een poa Cent nendeed, dee haud mea jejäft aus aul de aundre, wäajen ar kost daut waut. Daut wia von äa Läwen, waut see wudd brucken. Jäwen vom Hoaten, daut meent nich, daut es nich daut mott, daut wie motten mea wajchjäwen aus wie kjennen, oba daut meent von ons Hoat jäwen, waut Gott ons haft aum Hoat jelajcht to jäwen, daut doonen un daut met Freiden doonen. Menschen ver ons hecha stalen, aus wie Dinja doonen, auf wie ons wellen selfst een Toop to schaufen. Daut et saul mea wieet sennen fa ons, toom seenen, daut de Menschen, met wäm wie, besonda met wäm wie toop enne Kjoakj doonen ooda soo, waut en onse Grupp sent, daut dee haben, waut daut brukt, enne Städ daut wie ons mea toop saumlen, dan mea Spälichkjeit, mau soo to sajen. Oba waut wie jäwen doonen, Gott deit daut nich bemäten met dän Dolla, waut du jäwen deist, hee deit daut bemäten met daut Hoat. Rikjlich jäwen saul niemols nich sennen, toom daut aundre weeten, waut du jäwen deist. Daut kjemmat sest kjeen Wuat, daut es tweschen die un Gott. Wie sellen niemols nich jäwen, soo daut Menschen kjennen seenen, waut wie doa nenlajen doonen. Wie sellen nich jäwen, wäajen wie feelen ons schuldich, daut to doonen, oba wiels wie haben eene Freid mettohalpen. Jäwen, wan daut uk nich leicht es. Un jäwen, onen daut wie ons opp veloten, daut wie woaren waut trigjkjrieen doavon. Nich daut jäwen wie, oh, dan kjrie ekj for sure trigj, wan ekj jescheit woa, een Deel Jelt un dan kjrie ekj een Deel trigj. Wan de Varsch sajcht, daut wia rikjlich sea, veleicht saul ekj daut noch eemol läsen, nich? Wäa doa spoasom arnten deit, dee woat uk mol Wäa spoasom seit, woat spoasom arnten, oba wäa met volle Henj utstreit, woat rikjlich arnten. Daut meent nich, daut wie kjennen Gott nu faustsaten, sajen: "Ekj kaun Deel jäwen, nu motst du mie een Deel trigjjäwen." Dan es ons Hoat noch nich rajcht, dan haft daut nuscht mea met de Dolla to doonen, haft noch emma aules met dien Hoat to doonen. Nich jäwen, onen daut wie ons opp veloten, daut doa woat waut trigjkomen. Ekj well hia bloos noch eent schwind, wua wie veleicht moakjen, woarhauftich sennen. Efeesa 4, Varsch 25 sajcht: "Hieet opp met läajen un rät de Woarheit eena däm aundren, wiels jie sent aula Jlieda eena aum aundren." Soo daut meent, wie motten bie de Woarheit bliewen, wan daut uk onmaklich es. Wan wie ons Wuat jejäft haben to waut, dan doabie bliewen. Nich waut vespräakjen un dan doano daut doch nich doonen. Krakjt soone Persoon sennen, wan wie apoat auleen sent, aus wan wie ver Menschen sent. Daut toostonen, wan wie een Fäla jemoakt, enne Städ proowen to vestäakjen. Nich seenen daut trajcht to dreien, soo daut eena sikj soo een bät bäta hieren aus waut et werkjlich es. Oba werkjlich woarhauftich sennen, soo daut Menschen sikj kjennen opp eenem veloten. Woarhauftich sennen, daut meent, onse Wieed un waut wie doonen, daut stemt. Daut meent oba nich, daut wie kjennen de Woarheit brucken, om aundre sien Wee to doonen. Eenjemol dan, wan wie aus wie sajen, daut aule Sorten sajen, dan toom, un de aundre, dee daut de Woarheit, dan soo: "Oh, daut es de Woarheit. Ekj saj die bloos, waut de Woarheit wia. Bruck sikj nich to doonen, aus see daut wia jedonen, wia Woarheit." Woarhauftich sennen meent nich, daut wie aundre doonen wee doamet, waut wie sajen. Daut meent, wie sajen, waut doa fält to sajen, jo, oba wie kjennen daut soo doonen, daut daut nich de aundre Persoon dolbrinjen deit. Nich aundre dolrieten, doamet ons selfst sien opptobuen. Een wichtja Punkt von daut es, nich jieda Jedanken, waut die em Kopp nenkomt, daut mott ut daut Mul rutkomen. Eenjemol komen de Jedanken em Kopp un dee kjennen doabennen bliewen, daut es okay. Dee brucken nich aula metjedeelt. Eenjemol es et gaunz bäta, daut bloos toch to loten. Nich pretending, daut wie sent werkjlich perfekt. Wan wie woarhauftich sent, dan doo wie ons nich seenen, soo väatostalen, daut wie perfekt sent. Oba wan doa waut es, dan doo wie daut trajcht moaken. Wie doonen nich de Woarheit brucken aus een Jewäa. Soo, wie haben von Truheit jerät, von Vejäwunk, von Metleet, von Leet sennen, von deemootich sennen, Leew haben von siene Jäajna, von Hurarie wajchbliewen, rikjlich jäwen un woarhauftich sennen. Dit sent aules Dinja, waut von mien Hoat een Opfa sent fa Gott. Un toom ons halpen doamet, en dise Varschen, waut ekj bruck toom Schluss, es Galata 5, Varsch 22 derch 24. Sajcht, dän Jeist siene Frucht es, un hia es, wua wie dise Dinja aula kjennen toopbrinjen, aus eene jleewje Persoon. Aule Dinja loten veleicht groot ooda schwoa, ooda veleicht uk onmäajlich aula to doonen, oba hia es de Auntwuat benn. Ieeschtlich, soo aus wie ieescht sajen deeden, Gott es dolla hinjaraun, daut du jehuarsom best, aus daut du een Opfa brinjen deist, soo aus dee to Samuel deed, Kjennich Saul säd. Oba hia soo benn es et to finjen, Galata 5, Varsch 22 derch 24. Dän Jeist siene Frucht es Leew, Fräd, ooda Freid un Fräd, Jeduld, Frintlichkjeit, goot jesonnen sennen, Gloowen, Jelindichkjeit, Selfstbeharschunk, jäajen soone es daut Jesaz nich. Dee, dee to Christus Jesus aunjehieren, haben daut Fleesch met de Lost un Liedenschaften toop jekjriezicht. Daut meent nich, daut wie motten fuaz perfekt sennen, wan wie sent wadajebuaren, oba hia es de Auntwuat benn. De Heilje Jeist lot de Oabeit doonen en mie un en die, waut doa fälen deit. Un nich ons to doonen, aus wie sent perfekt. Leewa sajen: Herr, waut fält doa noch to doonen en mie? Schauf daut ut en mie derch dän Heiljen Jeist. Lot ons toop noch bäden toom Schluss. Voda, wie komen ver die disen scheenen Morjen. Wie danken die, Herr, fa diene Leew fa ons. Wie danken die, Herr, daut du ons nich hast auleen jeloten en aul dise Dinja, waut du veleicht von ons velangen deist un doch waut du von Hoaten kjemt, daut nich ut, daut wie motten, oba daut du ons derch dän Heiljen Jeist en ons halpen deist, soo to läwen un daut soo uttoarbeiden, daut du een Jefaulen hast doabennen. Wurscht du wada en jiedrem eenen von ons de Oabeit doonen en ons Hoat, waut doa fälen deit, soo daut wie woaren kjennen fa die läwen, aundre een Säajen to sennen, un doonen, aus wie auleen sent fa ons selfst ooda mank Menschen. wurscht du ons de Krauft jäwen, derch dien Heiljen Jeist, soon Läwen to läwen, daut die daut wudd jefaulen. Soo daut wan wie aun jan Dach, wan wie woaren no Hus komen no die, daut du dan wurscht jiedrem eenen von ons kjennen sajen: Du hast goot jedonen, komm nenn un frei die en dien Kjennich siene Ru. Wie danken die, Herr, fa daut, waut du en ons aul jedonen hast. Wie freien ons uk doatoo, waut du noch wieda woascht doonen en un fa ons. Wie danken die en Jesus sienen Nomen. Amen.